धर्मं च गणोतामं च यावादिबोधि शरणं गतो अस्मि दान विपुनस्य कृतेर्म एवि बुद्धोभयं जगतो हिताय बुद्धोभयं जगतो हिताय बुद्धोभयं जगतो हिताय। सर्वप्रथम यस सुखद पलको उपलक्ष्यमा सुन्दर मंगल चरणको साथसाथै सबै दोषहरूबाट मुक्त भई सर्व प्राणीहरूको रूपमा के कस्ता छन्, उनीहरूको दुःख के हुन्, आशा के हुन्, निराशा के हुन् भनी हर समय निरन्तरका साथ सदा कल्याणकारी मार्गमा लाग्नु भएर विश्व शान्तिको ज्योति, प्रज्ञाको सागर, दया र करुणाले भरपूर्ण हुनुभएका परम पूजनीय धर्मराज गुरु दलाई लामाज्यूको सुस्वास्थ्य र दीर्घायुको कामनाका साथ शुभ जन्मदिनको लाखौं लाख शुभकामना व्यक्त गर्दछु। सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे भवन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् भाग भवेत्। साधु साधु साधु। 조회청긴 잠링 시대대변 매율기 계획에서 개와 뜬신자조 땐남 조회된도 잠링 매율도 구이 개와시비님어 하산 넘버커리고네 인공으로 비대네 잠리 다시 들으셔와단테 고세 칠로 땜버쇼 다시 टासिदेले सम्पूर्ण जनहरुमा शुभ बिहानी। अहिलेको यो कोभिड-19 को महामारीमा प्रकोपको दुःखद परिस्थितिमा पूजनीय महामहिमा धर्मगुरुका पुण्यतिथिका पावन अवसर जन्मदिनको सुखद उपलक्ष्यमा देश विदेशमा रहनुभएका सम्पूर्ण जनहरू सुखद जीवन व्यतीत गर्न पाउँ र महामहिमा धर्मगुरु हाम्रा माझमा सदा अमर रही उहाँका धार्मिक कार्यहरू सधैँ फलोस् भनी हार्दिक मंगलमय शुभकामना व्यक्त गर्न चाहन्छु। र यो परिस्थितिमा दलाई लामाज्यू उहाँले भन्नुभए अनुसार आर्य अवलोकितेश्वरको मन्त्र ओम माने पेमे हुङलाई 1000 पटक जप गरिदिनु हुन पनि अनुरोध गर्दछु। टासिदेले Yawa Rinpoche kui Tunga Tuchinla Samji Tashidele Shujuyin Ani Deda Delne Ta Kungi Kungla Jeda Yakshote Karicha Kari Samgidosana Ta Ngaranso Yula Jamda Nyingze Jangchok Sem Ani Jela Semba Sambuche Yate Ani Ta Dila Last Jeda De Kungla Yomare Samgido Ani Sangmala Rewa Shujujila Ani Chilo Tenbigi ne Mundun Shujuin Tashidele Namo Lakishoraya Pacho Cherezi Tango MEP Chapgen Konsa Chimbo Cho Chilo Nitong Nisho Pedangapi Tari Drup Kui Tunkala Tsime Tashidele Shuata Chapchitu Kune Jura Mebatang Suni Chua Mebatang Tuni Kaba Meba Celo Jatubi Tashimende Shujuin Tashtele Rawe Kurve Shingam so Pendan Deva Mali Chungini Chiri Singwa Tenzin Gaso Shabe Side Bordo Tengyo Chi Tirin Konsa Kemri Shinu Butari Lamocho Mona Kipchuk La Pepe Kui Chungo Nimola Tashidele Shu Yao tomo tomo tasidele adri juese le yangaro mo tuwa de juesa ni samadani kama todo de shura na yaro mo kipse gane gane tembo shona no tapa sinala mtada tarsi mai samada tujise. Happy birthday, Dalai Lama. Wishing you good health and long life. Namaste, Tashi-delect. Very happy 85th birthday to His Holiness Dalai Lama. Thank you for everything that you do for the world. Your Holiness, many happy returns of the day. Happy birthday. May you live long and stay healthy. May your messages of love, kindness and compassion reach out to the entire sentient beings. Tuchise.
जस्तै मेरो नाम चाहिँ लक्की शेर्पा हो। म यहाँ बौद्ध फुलबारीबाट बोलिरहेको छु। आज विशेष गरी दलाई लामाज्यूको बर्थडे रहेको छ। दलाई लामालाई जन्मदिनको लाखौं लाख शुभकामना व्यक्त गर्न चाहन्छु र तपाई चाह रहनु भएको छ, खुसी साथ रहनुहोस् र खुसी साथ बस्नु हुनेछ भनेर आशा पनि रहेको छ। जस्तै homage to everyone who is from homeland to outland, and Tashi Delek, and happy birthday to His Holiness the 14th Dalai Lama on his 85th birthday. We wish you to be healthy and stay a long life, and bless us with your pure teaching each and every time. And thank you everyone for joining. Thank you very much. I really appreciate that.